Good morning madzuka bwanji konse kumene muli. Iyayi mwammango pano dzulo last night lephera kubereka ma update pa zifukwa zina komano lero liti ngoyamba ndithu ndi ma update angapo amene ndithu dzulo kwachitika zinthu zingapo makamaka usiku kwachitika zinthu zingapo. Choyambirira chimene chachitika dzulo usiku nchonena kuti America komanso Israel inakaphulitsa ku depot ya mafuta ku Tehran. So chimene chinachitika chonena kuti mukudziwa mafuta amene amakhalira mafuta ndetu azunguza ndithu atentha malo akulu ndithu even ena mapaipi ena amene anali ngati chaukuku amene analutsa ukafika ku depotiko yayi ndithu kunali kubuka chimoto. Yes, kumene ndithu zachitika dzulo ku Tehran usiku pamene ndithu ma Americans anena kuti iheyo tibwezera kwambiri za imfa imene. Yeah, by the way dzulo ndithu kunali ngati mali wacho kubwera ndithu aita Trump kupereka maule muchonchi makuti yeah kunali kuyankhula amene koko Secretary of War akuti pamene mwapanga zimene zizi ndithu ifeyo tikusakanisakani simungaphe munthu wa ku America munthu wa ku America mwazi wake ndodula kwambiri ndodula kwambiri. By the way dzulo adafosedwa Trump nkhani yokhudzana ndi ana okwana 165 kuti tu malipoti tu apeza kwanena kuti tu amene mnaphana aja ndinuyo. Trump kuyankha kwawo ndithu kunali kosavuta akuti ana amene owo ndithu aphanda akwirana omwewo. Like I mean that was done by Iran. Is that true, Mr. Nixon? It was Iran who did that? We're certainly investigating. Still But investigating? the only side that targets civilians is Iran. We think it was done by Iran. Because they're very inaccurate, as you know, with their munitions. They have no accuracy whatsoever. It was done by Iran. oh aphanda akwirana omwewo ada ana amene aphanda akwirana omwewo. So yeah, that's it. So mutha kuonanso kuti zoti pali makamaka especially ma barracks akunja apamtunda. Yeah, ngakhale kuti Iran ma barracks apamtunda amangoyika mwa temporary kuti basi sometimes kumene ma barracks ambiri amakhala pansi poti anu ake amachallenge kuti even ma Americans even ma Israel sangafikirepo pasipo chifukwa ndi pasi deep kwambiri pasi penipeni. So yeah, nde apanjawo mutha kuona zoti akumaoneka zoti asasolidwa ngati zinazo sizinali zopopana ngasi mukudziwanso yawo ichaso ya matrick cha mkhoma amenya nkhondo kwena kuso ndithu akuposisa ndithu adani. So imene ndithu itakamba ndi aku Iran and tisanachokeso kumene kuku ndithu ndinenso pano kuti ma Americans ndi ma Israel akaphulitsa pamalo pamene pali pump kapena pali plant pali plant yonena kuti imasefa madzi. Mudziwa kale kuti ku Middle East umene ngati simakhala ku desert madzi ndithu amakhala ovuta ndithu ndi amatha kukatenga mwina nyanja inake kuti yanchereja. So amayenera kuti pamakhala plant ndithu pena pamakhala machino madzaja amasefa ndithu amachosa mchere uja. So andipena zimakhala kuti mwina madzaja chabwino sa mchere for example mabe still madzaja amene kuti asefedwe chifukwa samakhala asafe kuti madzaja mwedwe. So amati water purifier desalination zimene zapeza zoti ma Americans anapita ndithu kukaphulitsa malo amene aja kuti anthu akukirani madzi awavute. So zimene zapanga impact makamaka midzi yokwana 30 akhala ndithu opanda madzi pokhapokha kumalo kumeneko ndithu akakukhoze bwinobwino kuti pakana anthu ayambireso kumwa madzi. So I mean it's a situation yovuta kwambiri pamene iwaja sizingati mmene limakhalira ngati ku Malawi kukhala madzi kukhwetera water body makuti madzi aja sanchere uko kumadzi amakhala mchere most of the times. Ngati amene munapita ku Cape Town kuli ocean major ku Cape Town mukapita ku
ku ocean kuja bwanji madzi yake nyanja yonse mchere okhaokha. Pali kujenu ku Port Elizabeth mchere okhaokha. So zinthu ngati zimene zozo amanena kuti anzanuwo kwawo makhala kuti nyanja yonse ndiyo nchijanjo basi mchere ndi amanena kuti asefe madzi aja kuti akhale safe kwa anthu kuti azigwisa ntchito ku midzi. So midzi 30 ndithu pakali pano ili pamavuto kwambiri chifukwa pamakhala kuti palibenso ngati mitsinje chanjanji makhala kulibenso. Tikamati ku desert kumakhala ku desert ndithu andi kumakhala kuti malo amakhala ndikutali kwambiri amakhala alumikizana mapaipi kuti mpaka madzi akafike ku matawuni kumene iwo amakhala. So ma Americans after iwo anachiona cha nzeru kuti anthu awayitana kuti bwana muzatipulumutse Trump, bwana muzatipulumutse ku boma limene lankhazali. Basa Trump anaona zoti nchabwino ndi ma Israeli chabwino kuchita anthu amene akulirawo amene apempha Americans wo ndi ma Israeli kuti abwera zapulumutsewo atibola aphwasulire madzi asamamwe. So mina next time azaganize bwino akama asana yambe kuitana Trump kuti abwere. So in return kwakugezera Iran dzulo usiku ndithu inaponya mizinga, inaponya mabomba ku Israel. And ku Israel ndithu anagwa ndithu kwambiri mpaka na ndithu zima defense system zinakanika. Mutakuona zoti mabomba amene amagwera, I don't know kuma tuma video I'm just afraid with the video audio na tuwa amene bundu kwatu amene ndithu ku Israel wanganika wamene udzulo usiku chifaja mabomba ukwatu amene ndithu anthu athawa akwati athawa. Koma ndithu mabomba ndithu anagwa ndithu kumene ku Israel komanso kuphatikiza aponso ndithu anaphulitsanso ndithu anaphulitsa ngati ma region ena like kugafu kuja kumene amati pepani chifukwa choti takuphulitsirani ndi alono kuti chachika njani. Koma dzulo makamaka kuma woneka ma drone ena amene anali amaphulitsa ku Bahrain building ina yake chifukwa intelligence yawo inawuza kuti mene muli asilikali aku America. So iwowa kulikonse kumene kuli asilikali aku America ndi amatumiza mabomba ma drone aja ndi kuphulitsa building imene yoyo yetu ndimezo makhaliratu. Nde report makamaka ine sindikudziwa palibe amene akudziwa kuti why Iran inapepesa kuti mabuti koma still manyumba koma still madlaje dzulo usiku apangidwa attack, right? Kuja kupangidwa attack. So meaning kuna kuti iwowa akungochotsa ma threat makamaka akungochotsa zoopsezo chifukwa ma Americans amene akhala minimum maiko mene wayandika ndi mene akumapanga operate zinthu zawo. So umo ndi mene ndithu zakhalira koma timva ma statement akamayankhula kuti kodi chachitika ndi chani. Iran zone nafafantha kwambiri Israel kuifafantha like mbali imodzi yobwezera and zinali zoopsa kwambiri chifukwa mene aliyesesa amayembekezera mpaka zinapangisa kuti ku America akhali ndi emergency meeting ndipo anakhala pansi ndi nkuyamba kukambira naso kuti mwamene kodi chuchitika ndi chani makamaka chifukwa maganizo ma Trump zoyankhula za Trump zinalizoona kuti Irani tamaliza yonse tamaliza kaya ma generals machani zida iwo a Trump ndo anatsimikiza mtundu wa dziko lapansi kuti Irani yatha. So to the point kuna kuti Keir Starmer amene prime minister wa UK anamuza Trump nati kutumiza masisteme ngapo kuti kuthandizeni Trump anayankhula murumba kuti thank you so much tathokoza kwambiri koma sitikufuna wanthu amene amabwera nkhondo itatha nkhondo imene amaliza amene koma dzulo usiku anali ndi emergency meeting yadzidzidzi kuti kuti bwanji Irani ikulabe mtima chonchi bwanji ndege na kuwasintasa statement akunena kuti Irani itha kukhala ndi mabomba over 50% ikuzokhala kuti yatsala kapena over 50%. Iwo anaposetsika chifukwa Iran inapepesa kuti kwa madera ake acha amene maiko acha nde anaposetsika. You understand what I mean? Anaposetsika. So anaposetsika
mona ngati basi tawina anapanga claim victory makuti ndapa dzulo asinthaso ma statement akuti ayi Iran ikuoneka zoti ikhozokhala lili ndi 50% kapena over 50% ya stockpile ma arsenals zawo zile zawo kugoda I think kuliani kudakalizida umeneko statement ena asintha tichokapo 10 tilowe ku Russia malinga ndi ma statement ena ifua Russia ina atulangana na mfusa prime agent foreign minister wa Russia kulakulu zikukhala banji makamaka comment yanu ndi otani kwa maiko amene apangidwa attack. Iran yapanga attack maiko amene ali ozungulira amu Gulf. So Iran since yapanga attack amene koko inuyo mukuti chani mukupanga kondemu zimene zozo nangasema za atulangana pa nda mabodza. So choyambirira foreign minister Lavrov anayankha kuona kuti choyambirira ndikufunsa inu kuti kodi Iran itapangidwa attack poyambirira penipeni maiko amene mukwanena kuti maiko ozungulira munali mabase a America iwo anapanga condemn America ndi Israeli anadzudzula America ndi Israeli kapena ngokhala choyambirira chimene chocho anafunsa amene tikanyamukapo tipita ku Medvedev amene ali president wakale wa dziko la Russia amene anangong'alula kuona kuti mabezi amene amayika m'maiko mwanumo amakonamizani kuona kuti mabeziwo ndoti afuna azikutetezani inuyo koma understand kuti mabeziwo sangakutetezeni koma amakhala kuti akubwisani chiopsezo chifukwa mabeziwo ali mdziko mwanu and apangidwa attack inuyo muli momwemo mabeziwo so ali momwemo. So meaning kuona kuti mabase amene America imabwera wani matenga ndrama kwa inuyo kuti tikutetezani tika mabarracks mudziko mwanumu akutetezani mabase amene ajawo angokuyani like angokubwekesa chiopsezo cha nkhondo basi choyambira chimene angokubwekesa chiopsezo cha nkhondo chifukwa Iran yapanga attack ifuna mabase amene pamene America makuza kuti sanga upangana pamene angopangana attack chifukwa cha mabase awawa. So palibe phindu lokhala ni mabase ngati amene aja America madziko mwanu chifukwa akungobwesa ma threat okhaokha. Izo ndi zimene ndithu anayankhula. So by the way dzulo conclusion ya dzulo makama meeting ya dzulo ku America inafika pa Japan kuti akuluakulu nkhani ili pano ndino kuti Iran kuwina kwa Iran kukhala depend on amenya nkhondo nthawi yayitali bwanji. Iran ikamenya nkhondo nthawi yayitali ikhala yawina koma Iran ikhakuti zida zathira pa njira ndi kuti nkhondo chayavuta. You understand what I mean? So Iran pamene makhanga kuti yapepesa America nazapusikira abasi tawina imba chamchifaka mbapanga yatawina koma dzulo usiku zadabwitsa kuti kuti muti izi zikutere. So guys, thank you so much. Ndikupatseniso ni msilikali mmodzi wa ku Malawi amene ndithu anayikiranso kandemanga kuti pankhani khoza ndi nkhondo imene iyi ndikusilana amene yoyo amene musaphwekeze ndi msilikali ndithu msilikali mukadzapala mu anthani ake mzamudziwa anayika ndemanga pankhani imene kuti like nkhondo yakunjayi imene ikhali ya Iran, Israel ndi America kuti iye akuona bwanji ndipo wanenari kuti osamaopa ndiro iya. So America is a superpower, yes, that much we agree. Manteting nkhondo ya Iran and America. As it stands, Iran has no allies. Kubwera kuti kuthandiza ayi. America is able to use my military bases ama countries and mabanga attack Iran. Iran has no that opportunity. Israel in the Iron Dome. Kodi pano pachata ni Iron Dome iyi. Chaonongeka chatani kapena intercept je. Komatu magayi ene yonga. Israel ikuzola zikwapa. Ikuzola zikwapa. America, Iran is fighting now several countries. Atene ne chilungamo. Mabili sathu apo. Iran ija ni mitondo amwene. Cause Israel ikuzola zikwapa. Ya space mama control. Bro kukucha. Pum apulisa pakuti.
ama guys aja makana nkapangira dala. So imagine if Korea katakata ngolo wangu ndandu hena. Hai Israel yavulala and I should believe that even information is being hidden. You know, there is also media propaganda ya ku western guru ilala muni kutuzula tu ine kaigonjele kamawa koma ikutuzula mwene osamaopa ndio magai kuyamba osamaopa ndamangopheza titolowe samu zili zitatu. Shut up.